Kuv npaum wb na, kuv npaum wb mus noj plig pog nram thaj paj los leej ntsia wb no, sab tiag tiag. No kuv tig no leej ntsia. Nto plaws pem roob no ntag. Tig kiag no lawm. Nej pom hnab ntoo, yav nej tsis ntseeg siab nej hais tias muab tua nej. Qhov no ntag. No nrad ces txog nrad ces ib lem kev no rov qab ib lem kev no ib lem kev ib lem kev no mas mus rau na Hmoob Thab Paj cov tsev neeg xeem Lauj lub zos Thab Paj na. Ho lawv lub zos ces nyob sab ntoo no nrad. Ho nej ntsia na, cov neeg nyob ib txhis ze no niam txiv pej xeem nej cov mus sab ub na, nej ntsia na, qhov no ntsia no pom tsis khav tab sis nej ntsia kiag no tim na. Tom no, nej ntsia qhov liab pog tim no ces yog Hmoob Qhov liab tim no ces yog Hmoob lub zos tim no yom. Sab no yom. Twb tsis tau txog tej no cas paub. Ntsia, zos Hwv Khub tim no, qhov liab pog tim no. Kuv tau txog kuv tias paub tias Hwv Khub nyob sab tid tab kuv tau txog tim no kiag. Ntsia, lub zos liab tim no zos Hwv Khub kiag na. Qab tsuas dawb paug pem lawm. No yog paj, dab tsi, Nom Hua Vaj phó quán huyện Kỳ Sơn thiab Nom Vwj Vaj tsis no chủ tịch thiab, yog phái tỉnh Nguyễn Bí Thư thiab tshuav twg thiab. Nyob pab no lub zos kiag yug hlob los, ua tej laus nej piv txoj lus tias tsho tsuj tso npuag nyob no kiag na. Kuv txiv mus noj plig ces nce lub roob ces nto plaws qhov ntawd na. Txog no kiag na, ces no wb yuav mus rau pem, wb yuav mus pem toj siab na. Yog wb so na, tsis tau zoo siab heev tab sis mas wb yuav mus na. Ces no wb mus kiag lawm ntag na. Qhia nej na, tsis tua kom nej pom hais tias nqaij nyuj. Ob lub tsho mus tsev kiag na. Nej thiaj pom hais tias mus dab tsi los. Luag tej hais tias tsis yog txheeb ze yuav tsis mus tab sis mas kuv txiv wb mas ob tug txiv tub no wb hais tias tsis yog txheeb ze los lawv caw ces kuv txiv wb mus lawm, nej ntsia txoj kev nce toj mus no. Sab tiag, tab sis mus tsev na. Kev ti kev nqaim mus no. Rau khau tawv, rau khau tawv tab sis mas paub tias hnub no xwb ces kuv tuaj ko taw nploos xwb, kuv tsis tuaj ko taw liab tuaj ko taw dais dab tsi kiag lawm. Nce toj tiag, sab dhau rov qab los no xwb tau plaub tsib dag 10 tawm daj no xwb, 20 tawm daj tab sis mas sab dhau. Koj kuv txiv tuaj pem lawm, tuaj kiag na mus tsev na.